Debate ta uno interesante, esun di parlamentario Vrolijk awor aki cu ta andando ta un desapunto grandi, un desapunto grandi pa honestidad, un desapunto grandi pa e gran parti di pueblo di Aruba cu ke wak cambionan real. E nos a bin cu un amienda sosteni pa fraccion di mas tambe pa realmente Corigi e fayo grandi den nos sistema y esey ta haci formador un persona apolitico. Awor e ta ta cabi bisa cu nos no defini kico apolitico ta. Si el a lesa e amienda y lesa e splicacion e ta bon cla cu un persona cu ta un candidato pa bira ministro no por ta formador. Dus e ta bon splica. Awor el a medio insinua cu ta bay viola staatsregeling pa bo bin cu un nivel minimo di enseñansa. E esei ta completamente eroneo, ta pone mi cuestiona su preparacion huridico, pasobra un hbo ta keda haalbaar pa tur hende, e no ta exclui ningun hende. E si bo no tine awor aki of e equivalente di un alba, un hbo, semper bo por hale. Dus con esei ta un violacion di staatsregeling mi no sa. Pero e desapunto mas grandi ta cu e no ke papia riba e contenido di amienda, e kier a critique ke ta na papiamento. Mi lo recorde cu na 2003 e ministro Rudy Croes, un persona di su su partido a pasa un ley haciendo papiamento un idioma oficial. Ma Chaco Griffier, Griffier ta bisa cu un amienda por wordo entrega na papiamento. Mi conoce Gaimo cu ta aki di DWJZ, e ta papia papiamento perfectamente. Nan ta corigi tanto leynan of amiendanan cu ta bin na papiamento como na hulandes. Dus nan por facilmente traduci algo di papiamento pa hulandes. Y realmente despues el a bisa cu ya si mi ke bin cu cambionan aki mi mester bin cu mi mes un acto di ley. E realidad ta cu parti di mi rol como parlamentario ta purba mehora e leynan existente. Ta dus un colega a trece dilanti cu e E ley aki ta menos amplio cu e landsbesluit existente y e landsbesluit existente mes a resulta cu varios ministro, incluso di e gobierno net prome e gobierno Wever-Croes uno, ta bao investigacion. Dus awor nos ta bay dus haci e e buskeda menos amplio y spera cu e ta bay funciona. Atrobe e no ke papia riba e contenido di e conflicto di interes si formador.